Hello guys, ingkana ang prasupajan thermal title nugani sikna ingke जों जिबि hospital pai supajak tabo ekdom udaipur ni emergency ingke tabo horni pura ektor bai tongo yang thulai janai de ekdom guardian rok dada bachai rok borok ingke yang jota borong borong naide aboni yongma jana kebo pura ingke tabo ke achuk tongkha ayong rok bo kok salai tongo ingke जों video khayai tongmani mana khaika kaisa mobile bo charge kwrwi charger lo twi phejai charge rwjaiya ingke sikok rok kwbangma tongphuru mobile rok CC camera bo lagaijak ingke bo kwri mabili sikok kwbangma tongphu ingke kwri pura motri motri tangliya pura rogoi tongkha mane achuk tongkha bwle ingke abo ke thunani ingke motri phaigo ingke bachai ke thujak bo ingke जों ayang bo thunani jwgarelai tongo yang tui beg ni kubun khlai jota borong bo sai labkwri tabukhe pura api hai tongha जों ingke जों hostel phaini reason wngkha tama hinui dada ni bwchwla aphui bo ekdom condition hamya tama hinui kamiya aro bini langma sos hamya ingke aboni bagui ekdem emergency phaijak ingke aboni bagui hingke bini bagui suri dijak to jate gam kwrwng khlaiui nugo kuphur manani bagui ingke जों ekdom maiti chalaijak asukjai laijak ingke abo ke ang thang sinai phunaikha bithor bo gam khlai maliya charge rok bo kwrwi ingke watui bwdui hopong rwjak ingke bono kabo sini ang gani bo yang samung tongo do bowai tongkha yani call phai kisa abo kai ma tongha ingke yang dada gantama chanai sengkhe ingkhe ang kwchangma chana muchungya idroi chakha dengue ulta kwbanai abo phano chaliya ang ingke dada gana lama de ang thang sinai watui bwdui naidi lama rok kisa kisa sai lama kwrwi hopong watui asuk gulo gulo phaiya mane bini bini bliwi satima hungjak ingke tabuk ke ang thangui tongo auto kagui ingke orni motor stand phaikese aro chengchima khe tomtom ingke daga nagoitra thang tongo ekdom tomtom haisung kajak ingke watui phai tongo ingke ba hingke phaite ta bus mai rwkha bilonia ni bus ingke thangnai ingke finally sopaikha ang bithor ekdom kisa kisa khaisik bithor gam khlai maliya mobile charge rok watui phaijak kosto nang ingke ba ingke nog ani bidini chajak tongo like comment khaidi ingke charger de kwtal nangoi tongo charger khaidi peso nai tongmani berbe hambai nangno ingke noni support nango ano support khaidi ingke asukno ani video bye bye next vlog ma lainai.